Ti Pukpukkaw ni Ayat, ni Raja Amor D. Coloma. Simmipnget ket nagparang ni Apo Bulan. Nakatangad idiay tangatang a kaslang nadagsen panpanunotenna. Inno ngata iti denggek? Daytoy pusok wenno daytoy panunotko? Ngem, makadlaw la unay nga puso iti agpukpukkaw ket isu iti mapati. Dimteng ket nagtinnag ni Ayat. Sam-it ti is-isem ket di tumaltalna. Mailiwnak ken kabiagko no dika makita wenno makasarita. Inakseptarko ta napalaus ken pudno nga ayatmo. Daytoy pusok ket di pulos tumaltalna, kasla man lang danum nga agay-ayos latta. Awan pagpatinggaananna iti naragsak nga puso. Immayka ket indatonmo ti nasayaat nga intensionmo. O biagko, inan-anusam iti nagur-uray, agingga nga awan siit ti nangpasakit kenka. Ket siak, dimtengnak met yenta pusom a maysa nga nalapsat a sabong nga kas kunam. Daytoy ipukpukkaw ti pusok ket pudno, sika iti nagbalin nga inspirasionko. Makitaka lang ken makaduaka agnanayon ket naragsaknakon. Biagko, urayennak ket agbalinto nga kapintasan iti istoriata. Ti Ipukpukkaw ni